بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хӀежалъул тӀадал жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀана, сунатаб бугин абун, бихьинчиясги чӀужугӀаданалъги жал Масжидул ХӀарамалде жанире лъугьиналда аскӀоб тӀаваф гьабиялдалъун жодоца байбихьизе аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахърихьиналъе гӀоло. Имам жодода ватараб мехалъ нехутӀун фаризаяб как бала яги жив яги жий хӀинкъараб мехалъ нехутӀун фаризаяб яги цӀакъго сунатаб ратибат борчӀилин абун, гьеб мехалъ тӀавафалдаса цебе гъоз фаризаяб яги гъоб цӀакъго сунатаб ратибаталъул как балин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀана хӀежалъул тӀадал жал щуго ругин абун. ТӀоцебесеб нехеца цӀана хӀеж бухьунеб бакӀалдасан хӀеж бухьи бугин абун. Маккалда вугев чиясул хӀеж бухьунеб бакӀал Макка бугин абун. ХӀежги гӀумраги бухьунеб бакӀал Мадиналдасан хӀежалде вачӀунев чиясе Зул-ХӀулайфат абулеб бакӀал бугин абун. Гьединго Шамалдасаги, Мисриялдасаги, бакътӀерхьунеб рахъалдасаги вачӀунев чиясе Ал-ЖухӀфат абулеб кӀудияб росу бугин абун, Маккалдаги Мадиналдаги гьоркьоб жо бугеб гьеб бакӀал бугин абун. Гьединго Йеменалъул Тигьамат абулеб бакӀалъан вачӀунев чиясе Яламлам абулеб мегӀер бугин абун хӀеж бухьунеб. Гьединго Йеменалъул Наждалъул рахъалъан жив вачӀунев чиясеги ХӀижаз абулеб шагьаралдасаги жив вачӀунев чиясе Къарн абулеб мегӀер бугин абун. Гьединго бакъ баккулеб рахъалъан вачӀунев чиясе хӀеж бухьунеб бакӀал Зату ГӀиркъ абулеб росу бугин абун. Гьединго нехеца цӀана Маккаялъул хӀарамалда гӀумру гьабулев вугев чиясе гӀумра бухьунеб бакӀал хӀалаллъиялъул бакӀал бугин абун, гьелъул хириябги гӀумра бухьине ЖигӀранат абулеб росу бугин абун, хадусан ТангӀим абулеб бакӀал бугин абун, хадув ХӀудайбият абулеб бакӀал бугин абун, гъосие гӀумра бухьине хирияб бакӀал. Жиндие микъат, ай хӀеж бухьунеб бакӀал гьечӀев чиясул хӀеж бухьунеб бакӀал ралъдалъ рекӀун инаго вукӀа, яги ракьалдасан инаго вукӀа, бихьизабурал хӀеж бухьунеб бакӀалда дандбитӀараб бакӀалдасан бухьинин абун. Амма гъосие хӀеж бухьунеб бакӀал ккечӀонанани, Маккалдаса как-къокъ гьабулеб бакӀалде щолебгӀанасеб манзил хутӀараб мехалъ, гьеб бакӀалдасан хӀеж бухьинин абун. Йеменалъул рахъалъан ралъдалъ рекӀун вачӀунев чияс АшшигӀбул МухӀаррам абулеб бакӀалъан бухьинин абун. Гъосиеги бегьуларин абун нехеца цӀана хӀеж бухьин Жидда абулеб шагьаралде жив щвезегӀан нахъе бахъизе гъосие бегьуларин абун, амма Зайнуддинил мугӀалимас абураб жоялъул гӀаксалда. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولو أحرم من دون الميقات لزمه دم ولو ناسيا أو جاهلا». Гьанже хӀежалда инев вугев чияс доб хӀеж бухьунеб бакӀалдасан гуреб, цогидаб бакӀалъан гъос хӀеж бухьананани, мисалалъе босун, Мадиналдасан дун инев вуго Маккаялда хӀеж гьабизе. Гьанже дица гъоб Зул-ХӀулайфат абулеб бакӀал гуреб, цогидаб бакӀалъан бухьана. Дие гъоб ккедал хӀеж бухьунеб бакӀал кколеб. Гьеб мехалъ дида тӀадаб бугила би, ай жо хъозе тӀадаб бугила дида, кӀочон бугонигицин яги лъачӀогун, дица гъоб хӀеж бухьунеб бакӀалдасан гуреб цогидаб бакӀалъан хӀеж бухьанани, лъачӀогун букӀа, кӀочон букӀа, гьагъаб хӀеж бухьунеб бакӀал гуреб цогидаб бакӀалъан хӀеж гьабулев чияс хӀеж бухьанани, кӀочон бугонигицин гъосда, яги лъачӀогун бугонигицин гъосда жо хъозе тӀадаб бугила. ما لم يعد إليه قبل تلبسه بنسك ولو طواف قدوم وأثم غيرهما. Нехеца абуна, хӀеж бухьунеб бакӀал гореб цогидаб бакӀалъан гъос хӀеж бухьананани, гъосда жо хъвезе тӀадаб бугин абун, кӀочон гъов вугонигицин яги хьачӀогун бугонигицин. Гъоб жо хъвезе тӀадаб бугела гъосда, жив гъоб хӀеж бухьунеб бакӀалде тӀадеги вуссун цӀидусалъ, гъоб хӀеж бухьунеб бакӀалдасан гъос хӀеж бухьинчӀебгӀан заманаялъ, жив гъоб хӀежалъул гӀамалазда гьарулел пишабазда хурхиналда цеве, гьал хӀежалъул гьарулел пишабазда хурхиналда цеве гъов тӀаде вуссинчӀонанани, гъосда тӀадаб бугила жинца жо хъвезе. Гьеб хӀежалъул гьарулел жал гъоб Маккалде вачӀараб мехалъ гьабулеб тӀавафул къудум бугонанигицин, гьеле гьеб гьабунанигицин, гъосда тӀадаб букӀуна жинца жо хъвезе гъоб хӀеж бухьунеб бакӀалдасан хӀеж бухьинчӀев чиясда. Гьеле гьеб тӀавафул къудум гьабилалда цебе, гьагъалда хурхиналда цеве жив вуссанани, гьагъаб хӀеж бухьунеб бакӀалде, гъосда гьеб мехалъ тӀадаб гьечӀила жинца жо хъвезе. Гъов кӀочаравги горев, гьединго хьачӀеги горев, ай, хӀеж бухьунеб гореб бакӀалдасан хӀеж бухьарав чи кӀоченги кӀочон яги хьачӀогун, гьелев кӀиявго чи хутӀун, хутӀарал гъодинан хӀеж бухьиналдалъун мунагьалъукьеги кколел. Ай, дица урунго бокьун хьан, хӀеж бухьунеб бакӀалдасан гореб цогидаб бакӀалдасан хӀеж бухьанани, дун мунагьалъукьеги кколела, дун гъоб бакӀалде тӀадеги вуссун дица хӀеж бухьинчӀонани, дида тӀалъулела жо хъвезеги. ومبيت بمزدلفة ولو ساعة من نصف ثان من ليلة النحر. Гьанже хӀежалъул тӀадал жалазул кӀиабилеб тӀадаб жо бугела, тӀоцебесеб букӀана нехер хӀеж, хӀеж бухьунеб бакӀалдасан бухьи, кӀиабилеб тӀадаб жо бугела, Муздалифа абулеб бакӀал буго ГӀарафа мегӀералдаги, Мина абун кӀал бугеб бакӀал буго, чатирги жогун букӀунеб, доба жаниб хӀажизабаца сордо балеб. Гьеле гьелдаги, ГӀарафа мегӀералдаги гьоркьоб бугеб цо бакӀал буго Муздалифа жинда абулеб. ГӀарафа къоялъул къасиялдехун уна хӀажичагӀи гьеб Муздалифа абулеб бакӀалда сордо базе. Гьениб гьез маркӀачӀул какги, боголил какги къокъ гьабун дандеги босун бала. Гьеле гьеб бакӀалда цо сагӀаталъ, ай цо дагьаб заман бугонигицин, сордо базе тӀадаб буго, метер къурбан къо бугонани, ай ЗулхӀиджа моцӀалъул 10-абилеб къо. Жакъа ЗулхӀиджа моцӀалъул 9-абилеб къоялъул сордо барщалъаралдасан байбихьун, цо дагьаб заманалъгӀаги гьеб Муздалифа абулеб бакӀалда сордо базе ккола, тӀадаб буго. ومبيت بمنى معظم ليالي أيام التشريق. Лъабабилеб хӀежалъул тӀадаб жо ккола, Мина абулеб кӀал бугеб бакӀал буго, мугӀрузда гьоркьоб жо бугеб. Гьеле гьениб хӀажичияс сордо базе ккола, аяму ташрикъазул гӀемерисел сардаз гьениб сордо базе ккола дос, тӀадаб буго. Ай, ЗулхӀиджа моцӀалъул 11-абилебги, 12-абилебги, 13-абилеб сардазул гӀемерисеб сордо гьениб базе ккола гъос Минаялда. نعم، إن نفر قبل غروب شمس اليوم الثاني جاز وسقط عنهم مبيت الليلة الثالثة ورمي يومها. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъов жив лъутананани Минаялдаса, гъоб аяму ташрикъазул кӀиабилеб къоялъ бакъ тӀерхьиналдаса цебе, ай, 12-абилеб числоялъул, ЗулхӀиджа моцӀалъул бакъ тӀерхьиналда цеве Минаялдаса гъов лъутанани, гъосие бегьулела гьединан лъутизе, гъосаса тӀасаги кколела лъабабилеб сордо аяму ташрикъазул гъоб Минаялда байги гъоса тӀаса кколела. Гьединго гъоб лъабабилеб сордоялъ гъосда чӀимихъ речӀчӀиги тӀаса кколел, аяму ташрикъазул лъабабго къоялъ гьедал, гъоб чӀимихъ речӀчӀулеб бакӀалда чӀимихъ речӀчӀизе кколеб анкь-анкь нухалъ. Гьеле гьеб лъабабилеб сордоялъул къоялъ чӀимихъ речӀчӀиги досаса тӀаса кколел. Ай, аяму ташрикъалъул къоязул кӀиабилеб къоялъ бакъ тӀерхьиналдаса цебе дун гъоб Мина абулеб кӀалалдаса лъутанани, дие лъутизе бегьулела. Дидаса гьениб Минаялда сордо байи, лъабабилеб сордо, гьеб тӀасаги кколела, гьеб лъабабилеб сордоялъул къоялъ чӀимихъ речӀчӀиги дидаса тӀаса кколела. وإنما يجب المبيت في لياليها لغير الرعاء وأهل السقاية. Нехеца абуна, Мина абулеб кӀкӀалалда сордо базе тӀадаб бугин абун аяму ташрикъазул гӀемерисел сардал. Гьанже гьеб тӀадаб бугила сордо базе гьел аяму ташрикъазул сардаца, амма гӀухьбузеги хутӀун, гьединго хин жодоца баччулеб агьлуялъеги хутӀун, гьезда аяму ташрикъазул къояца гъоба Минаялда сордо базе тӀадаб гьечӀила. وطواف الوداع لغير حائض ومكي إن لم يفارق مكة بعد حجه. Ункъабилеб хӀежалъул тӀадал жалаздасан гьеб бугила къо-мех лъикӀ гьабиялъул тӀаваф гьаби. Ай Маккалдаса рокъове тӀадвуссиналъе гьабулеб тӀаваф гьабизеги тӀадаб бугила. Амма хӀайиз бачӀараб чӀужугӀаданалъеги хутӀун, гьединго Маккалда чӀун гӀумру гьабулев чиясеги хутӀун, гьезда гъоб къо-мех лъикӀ гьабиялъул тӀаваф гьабизе тӀадаб гьечӀела, хӀайиз, гьединго нифас бачӀарай чӀужугӀаданалдаги Маккалда гӀумру гьабулев чиясдаги. Амма гъов Маккалда гӀумру гьабулев чияс жинца Макка течӀонани, жинца хӀеж гьабун хадусан, халатаб сафар гьабун, Макка течӀебгӀан заманаялъ гъов Маккалда гӀумру гьабулев чиясда гъоб къо-мех лъикӀ гьабиялъул тӀаваф гьабизе тӀадаб гьечӀела. Амма халатаб сафар гьабун, гъос гъоб Макка толеб бугонанани, гъосдаги тӀадаб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда къо-мех лъикӀ гьабиялъул тӀаваф гьабизе. ورمي إلى جمرة العقبة بعد انتصاف ليلة النحر سبعا. Щуабилеб хӀежалъул тӀадал жаласан бугила чӀимих речӀчӀи анкьго нухалъ Жамратул ГӀакъабат абулеб чӀимих речӀчӀулеб бакӀалда. Жамратул ГӀакъабатил Кубра абун доба чӀимих речӀчӀулеб бакӀал буго. Гьеле гьелда чӀимих речӀчӀизе ккола гъос Миналде вачӀун хадусан, ай къурбан сордоялъул, сордо барщалъун хадусан байбихьула гьелъул гӀуж. Гьеле гьелдасан байбихьун, гъос чӀимих речӀчӀизе ккола Жамратул ГӀакъабат абулеб, кӀудияб чӀимих речӀчӀулеб бакӀал буго, гьениб анкьго нухалъ чӀимих речӀчӀизеги тӀадаб бугила. Амма хирияб гӀуж бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, хечалъул къадаралъ бакъ къурбан къоялъ эхеде борхун хадусан хирияб гӀуж бугила, гьагъаб кӀудияб Жамратул ГӀакъабат абулеб чӀимих речӀчӀулеб бакӀалда чӀимих речӀчӀизе. Анкьго нухалъ гьединан чӀимих речӀчӀизе тӀадаб буго кӀудияб Жамратул ГӀакъабат абулеб чӀимих речӀчӀулеб бакӀалда. وإلى الجمرات الثلاث بعد زوال كل يوم من أيام التشريق سبعا سبعا مع ترتيب بين الجمرات. Гьединго тӀадаб буго чӀимих речӀчӀизе ва хутӀараб аяму ташрикъазул бакъ зобакьухъеги щун добехун гьетӀун хадусан. Аяму ташрикъазул, ай 11-абилехьи, 12-абилехьи, 13-абилехьи, ЗулхӀиджа моцӀалъул, гьеле гьел къояца бакъ зобакьухъеги щун добехун гьетӀун хадусан, элда цебе бегьуларел. Гьеб мехалъ гъоб лъабабго чӀимих речӀчӀулеб бакӀалда анкь-анкь нухалъ чӀимих речӀчӀизеги тӀадаб бугила. Лъабго чӀимих речӀчӀулеб бакӀал бугоба, гьеб щибалда гьоркьоб тартиб гьабизе ккола, очередалда чӀимих речӀчӀизе тӀадаб бугила. Анкь-анкь нухалъ гьеб аяму ташрикъазул къояз. بحجر أي بما يسمى به ولو عقيقا وبلورا. Нехеца абуна, чӀимих речӀчӀулеб бакӀалда анкь-анкь нухалъ чӀимих речӀчӀизе тӀадаб бугин абун. ТӀоцебесеб къурбан къоялъ Жамратул ГӀакъабатул Кубра абулеб кӀудияб чӀимих речӀчӀулеб бакӀалда анкьго нухалъ, хадусеб аяму ташрикъазул лъабабго къоялъ лъабабго чӀимих речӀчӀулеб бакӀалда тартибалда речӀчӀизе анкь-анкь нухалъ тӀадаб бугин абун. Щиб жо гъолда речӀчӀилебин абунани, гамачӀ речӀчӀилела. Ай, жинде гамачӀин абулеб жо гъол чӀимих речӀчӀулеб бакӀалда анкь-анкь нухалъ речӀчӀизе тӀадаб буго. Гьеб гамачӀ гӀакъикъ абун, хирияб багьаяб гамачӀ бугонигицин, гьелдалъунцин речӀчӀизе бегьулел. Амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьединан бегьулин абун, амма гъоб речӀчӀиялдалъун гъоб бекулеб бугонани хӀарамаб бугил. Гьединго билавр абун хрустал ккола, гьеле гьеб хрусталалдалъун бугонигицин гьагъаб чӀимих речӀчӀулеб бакӀалда анкь-анкь нухалъ чӀимих речӀчӀизе тӀадаб буго. ولو ترك رمي يوم تداركه في باقي أيام التشريق. Гьанже къурбан къоялъ букӀа, хадусеб аяму ташрикъазул къоялъ тӀимих речӀчӀи букӀа, гьезул цо къоялъ тӀимих речӀчӀи гъос танани хӀеж гьабулев чияс, гъос хутӀарал аяму ташрикъазул къояца гъоб нахъе регӀизабилила, бацӀцӀинила. وإلا لزمه دم بترك ثلاث رميات فأكثر. Амма гъос гъоб цо къоялъ тӀимих речӀчӀичӀгун тараб мехалъ, аяму ташрикъазул хутӀарал къояца гъос гъоб нахъе регӀизабичӀонани, бацӀцӀинчӀонанани, гъосда тӀалъулела жо хъвазейин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, лъабго тӀимих речӀчӀи жинца теялдалъун. Гъосда уже жо хъвазе тӀадаб бугела лъабгоялдаса цӀикӀкӀунги, лъабгоялдаса цӀикӀкӀун яги лъабго тӀимих речӀчӀи жинца теялдалъун гъосда тӀадаб буго жинца жо хъвезе. وتجبر أي الواجبات بدم وتسمى هذه أبعاضا. Гьанже гьагъал нехеца рицарал щуябго тӀадаб жоялъул цонигияб тӀадаб жо танани, гьеб бацӀцӀунела жо хъвеялдалъун. Гьел щуябго тӀадаб жоялде абулела хӀежалъул абгӀазалин абун, хӀежалъул бутӀабин абулела, щегорехи жо хъвеялдалъун гъол рацӀцӀунел рукӀиналъе гӀоло. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, хӀежалда араб мехалъ нехеца гьел хӀежалъул рукнабиги тӀадал жалги тӀурезаризе, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, والحمد لله رب العالمين.